Tu bantuk caan ka hmuh caah kaa lawm ngaingai. Pathian zong ka thangṭhat. Hi hmun in nan zapi zong thar in nan kut kan tlaih ṭhan hna. Amah belte caan an ka thiahmi kha aa tawn lengmang i Bawipa zanriah hman ni a si. Bawipa zanriah phawtu ding kan pastor pa nih cun thawngṭha bia chim a sau lai, Bawipa zanriah phawt a toi lai a ti. Cuti ning in kan hman deuh hau men lai. Culawng silo atu hi angki laksawng an ka pekmi hi a ka ṭem ṭawn tuk i tu hi tharte si mu. Slim fit timi bak si. Ka hngawng zong ka reh, ka paw zong ka reh, ka thaw zong ka thaw kho lo i saupi chim khawh dawh ka si ti lo. Ka lawm. Kan hnulei July ni 14 2024 Khrihfabu kum 33 kan tlin ni ah thawngṭha ka chimmi a cingkenmi nan um hnga maw ka ti. Kan hei chim sawhsawh i tlau lengmang rua. Biatak tein kan au tawn nain ni hnih thum a ngu hnga maw ka thei ve lo. Sinain hin zong biatak tein ka au ve ko lai. Kha lio ah ka chimmi cu Khrihfabu cu ti he aa tlai in si. Zeidah a si? Khuazei ah dah a um? Zeidah a tuah? Timi a si. Cun kanmah atu Zion tipil Khrihfabu hi tah cu hmanthlak he zohchih in zeidah kan lawh timi kha kan chimmi a sullam a si. Nihin zongah van peh ṭhan ka duhmi cu cu bantuk lei hoih a si. Khrihfabu muisam cu Efesa cakuat ah hin kan hmuhmi cu Khrihfabu le Jesuh Khrih pehtlaihnak hi a tlangpi in a lang deuhmi phun thum a chim. A pakhatnak cu pum le lu aa pehmi a si. Jesuh Khrih hi kan lu, cun Khrihfabu cu pum tiin hmanthlak a chim. Cun a pahnihnak cu inn le innkil lung. Innkil lung ṭha a si lo ahcun inn a fek kho lo. Inn cu Khrihfabu bantuk a si, innkil lung cu Khrih tiah hmanthlak a kan cawnpiak. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in nu le va in a kan cawnpiak. Khrihfabu cu nupi, cun va cu Khrih a si. Kan va ding nih aa ṭhit duhmi a si ding kha ka a kan cawnpiakmi Efesa cakuat ah hin fakpi in a chimmi kan hmuhmi a si. Cu lakin Christian doctrine kan timi Khrihfa kan zumhning ah a biapi in kan chiahmi a ummi cu Khrihfabu cu Pathian chungkhar, cun Khrihfabu cu Khrih pum, cun Khrihfabu cu thlarau biakinn tiah Bible dangdang cherhchan in cucu kan kalpimi a si. Pathian chungkhar sinak hi a biapi ngaimi cu Mirang phungthluk ah an ngeihmi cu inn cu kut nih a sak khawh. Asinain chungkhar cu kut nih a sa kho lo. Dawtnak nih a sak an ti. The house is built by hands, but the home is built by love. Cucu Khrihfabu zong kut i sakmi si loin Pathian vel, Pathian dawtnak kha a hon zummi hna nih mi nunnak in a thokmi kha lenglang in Khrihfabu ah hmuh khawhmi ah a hung cangmi tu a si kha kan Khrihfa hmelchunhnak, Khrihfabu hmelchunhnak zong a si. Dawtnak timi kha hmelchunhnak, kan identity kan ti lai, kan thawtnamnak a rak si. Cucu hlanlio Khrihfabu in kan hmuhmi a si. Cu ahcun pumkhat sinak ah thlarau nih a kan fonh. Pum tampi kan si ti lo. Jesuh Khrih pum a simi ah tengngetu kan si ti kha zumtu hna a kan cawnpiak. Khrihfabu cu pum a si. Cucu Biakam Hlun ah Hebrew biafang khahal timi hi lehning ahcun Pathian nih a fonh hna i a khawmhmi hna miphun, mibu tiah rak timi a si. Cucu Khrihfabu hmanthlak a rak si caah Biakam Thar ah ecclesia asiloah khatlei ahcun biafang pakhat a um. Cu a sullam cu zeidah a si ti si ahcun Pathian chungkhar tinak a si. Jesuh Khrih pum a simi Pathian innchungkhar a simi kha Khrihfabu tiah kan ti caah tahchunhnak ah Efesa dal hnih caang 19 ah chimmi cu nannih cu Pathian chungkhar ah chungtel nan si cang. Pathian chungkhar ah chungtel nan si cang. Lenglei in nanmah chungkhar chungtel ti tiang lawng a si lo. Khrihfabu ah member nan si ti tiang lawng a si lo. Pathian chungkhar i chungtel sinak kha a kan cawnpiak. Tahchunhnak ah Matthai dal ruk caang kua tlangcung cawnpiaknak i Bawipa thlacamnak Jesuh Khrih nih a kan cawnpiakmi ahcun vancung khua i a um kan Pa nan ti lai. Kan Pa si tikah pa pakhat kan i hrawm. Pa pakhat in a chuak ṭimi kan sinak kha a fianter caah Pathian cu kan Pa a si, kannih cu a chungkhar kan si ti a fiang. A sullam cu khual lamhla i a rak ummi pawl kha inntek nan si ve cang, chungkhar chungtel member nan si ve cang ti a kan cawnpiakmi a si. Cucaah cun chungkhar pakhat i chungtel kan si cio caah Jesuh Khrih pum a simi i a tengnge kan si cio caah Khrihfa timi hi Khrihfabu chung i a ummi Khrihfa kan timi hi pakhat le pakhat kan i dawt khawhnak zong a chuak. Pakhat le pakhat kan i tlaihchannak a chuak. Pakhat le pakhat zaangfahnak kan i ngeihnak, pakhat le pakhat zawnruahnak kan i ngeihnak, pakhat le pakhat i tlaihchannak kan ngeih hleinak, pakhat le pakhat nun kan i hrawmhnak kha cu chungkhar sinak nih a hrinmi an si. Cucu nihin ah fak deuh in ruah a hau rua tiah ka ruah. Khrihfabu kan ti tikah kanmah Zion tipil Khrihfabu lawng hi chim duhmi a si lo. Hmunhma huap in, a khua huap in, peng huap in, vawlei huap in cu Khrihfabu cu a um ko. Nihin ni belte ah denomination tampi kan um i ruahning le tuakning ahcun vawlei cungah denomination kan timi a bu mu. Hihi thong 22 hrawng kan um cang tiah an tuak. A bu denomination kha si. Hakha Baptist Khrihfabu 13 14 hrawng kan um. Cucu bu khat denomination pakhat kan si maw taktak cun. Cucaah cun cu bantuk i a ummi pawl hi pehtlaihnak kan ngei tawn. Khrihfabu kan i pehtlaihnak zongah denomination i kan um caah Zion Tipil Khrihfabu zong hi HBA Hakha Baptist Association ah Chin Baptist Convention ah Myanmar Baptist Convention ah Asia Pacific Baptist Federation ah Baptist World Alliance ah vawlei dihlak aa pehtlaimi denomination kan si. Cucu zumhning le tuahning aa khatmi doctrinal and practice kan timi aa khatmi similarity aa khatmi kan si. Cucu pehtlaihnak kan ngeih lawng a si lo. Cu lengah zumhning le tuahning aa khat lo nain Jesuh Khrih pum ah pumkhat kan si ve tiah mission rianṭuannak le zatlang ṭhanchonak tla ah kan ṭuanṭi ko lai tiah innchungkhar kau deuh kan hei ngeihmi an um. Cu hna cu Myanmar Baptist Convention in Myanmar Council of Churches kan timi Myanmar နိုင်ငံ သင်းတော်များကောင်စီ cu hnuah Christian Conference of Asia kan ngei. World Council of Churches ကမ္ဘာ့သင်းတော်များကောင်စီ vawlei huapin cuticun zumhning le tuahning aa khat lo nain khah Pathian innchungkhar pei kan si cu, Jesuh Khrih pum pei kan si cu tinak ah pehtlaihnak kan ngeih ning zong a um. Cu bantukin Kawlram ahcun phunli kan um. Kha lang i a kalmi kan um bantukin hika ah Myanmar Evangelical Churches Alliance MECA an um ve. Cun hika hin MCMC kan timi Myanmar Christ Mission Churches Kalay ah an um mi tlawmte an si ni cu aa fonmi bu mu. Cu i a tel lomi cu Myanmar Catholic Bishops Conference Roman Catholic pawl phunli in Rangoon ah sorry Kawlram ah a bu i kan i ṭhennak lakin aa fon ṭhanmi pawl kan si. Hi Khrihfabu thawknak kan zoh tikah i tlaihchannak nun i hrawmnak tampi a ummi a si nain Khrihfabu chungah nihin ah kan zoh a si ahcun a phunphun i rem lonak, kan lu a simi Jesuh Khrih chungah pum a ṭengnge kan si aa timi hna chung zongin aa umṭi kho lomi, aa ṭhenmi, cu lawng a si lo, aa ralmi, pakhat le pakhat aa doh lengmangmi dirhmun ah a ummi kan hung si hi Khrihfabu thokka muisam a tlau deuhdeuhnak pawl an si. A ruang cu Khrihfabu chungah hin zeidah a um ti si ahcun Khrihfa taktak a si ti lomi kan chuak deuhdeuh. Khrihfa a simi taktak nunnak in Khrihfabu a thokmi hna an rak umṭi lio kha an i daw tuk. Kan Lairam zong ah a si. Thongka 907 ah Chin Hills Baptist Association a thok. Cu ahcun civui an ngei pah lengmang. Thongka 980 hna cun khuasak ah an ngei. Carson bawipa a thih tan kha si. Kha bantuk civui ahcun holh an i thei ti lo. Zeitindah an tuah ti si ahcun mi pakhat nih phung a chimmi cawnpiaknak hi a dang holh phun li in an leh ti si. Voikhat an i pum ah hin suimilam paruk hna pariat hna a rau. Suimilam pahnih pum hi har ngai te kan ca cun. Holh aa thei lomi cu tluk in an rak umṭi. Civui a dongh ni ah khan i ṭhen ding a si cang. Pakhat le pakhat ṭhen an i thiang lo, an i kup, an i ṭah i an civui hna an peh caan a um tawn. Cu hna hrinsor cu kan si cu. Khuaruahhar ngaingai si. Holh aa thei lo bu in cutluk in Jesuh Khrih an lu a simi chung i pum ṭengnge hna an i pehtlaih ning, a feh ning, aa dawh ning, a thlum al ning vialte kha Khrihfabu muisam cu a si. Cu hna nih an hrinmi techin fapar hna nih kan thlau sual lai ti hi phan a um ngaimi nihin ni zongah van chap ka duhmi si. Nihin ah a poimi cu Khrihfabu chungah hin Khrihfa taktak a si lomi kan um deuhdeuh tikah cucu a bingtalet ka chim tawnmi cu Khrihfabu cu chunglei in Jesuh Khrih a nungmi kha lenglang i a nunpitu hna umṭinak a sinain a hramthawk ahcun atu cu lenglei in member sinak in chunglei nun kha remh ṭhan lengmang a hau. A bingtalet kan si cang. Kan nun hi bingtalet cang. Cucaah cun Falam Baptist Association i ka um lio centralization hruainak a si. Cu ahcun 1985 hrawng a si. Kan unaupa Sia Luah Bik ah sorry a theimi nan um lai maw? Khua pakhat ah anih cu posting a si. An hei kuat pastor tuan dingin. Thla hnih maw thla thum maw a um. Mah cun a rak kir i a kal duh ti lo. Ziah na kal lo tiah zung pawl nih ṭhuchi an hal. Lai holh in ṭhuchi hal maw si? Cucu khah zeiruangah na kal lo tiah bia an hal i zung ah a lehmi cu kei hi tuukhal ka si. Nan ka thlah hi tuukhal dingah nan ka thlah i nan ka thlahnak hmun hi tuu an um lo, meheh lawngte an si. Meheh khal ka huam lo, ka rak kir. Meheh zong cu um khawh ngai si cang cu maw tu cu. Chim awk an thei lo i mah meheh pawl kha tu ah na canter hna lai, va kal ṭhan an ti. Mah kong hi US i ummi ka rian pa Dr. Saw le thu kha kan chim i ah nani cu meheh cu a zia um deuh kani American ah cun cakei hna pei kan Khrihfabu ah tampi um cu ati cakei lawng an um pah su rua cu bantuk cun Khrihfabu kan um cang tikah kan Khrihfabu sining le a muisam a tlaumi char ṭhan kan hau tawn. Khrihfabu kan timi cu tunai ka chim kan identity kan rak sining ah Rome cozah pennak lakah hin hremnak a um, thahnak a um, rawk seh tiah hrawh duhnak tampi ummi ah a rawk kho lo. A dir zungzal chunglei in a tak lengmang. Cucu an khuaruahhar tikah mingiatu an va thlah, mingiatu an va thlah tikah cu pawl nih an ra chim ṭhanmi cu zeidah a si ti si ahcun Khrihfa pawl hi an minung cu kan thah khawh lai nain an zumhmi kan that kho lai lo. Zei ruangah ti cun an tak tuk ti a si. An zumh ning a tak tuk. Cu lawng a si lo, pakhat le pakhat cu zumhnak chungah pehtlaihnak ṭha, dawtnak hri fek tukin an i sih cang. Cucu hlan Khrihfabu sining hmelchunhnak taktak le muisam cu a si kha philhlo si tiah von nolh ṭhan ka duhmi si. Nihan nihin cu Khrihfa ciocio aa ralmi aa ṭhenmi tampi ah kan i chuah. Cu nih a hrinmi cu tulio dothlennak zongah ti usilaw Chinmi mi tlawmte Chin State ah hin minung singli fai lawng Cu bantukin Chinmi mi tlawmte hna zong tinhmi aa khat komi ngei bu in mah le mah aa ṭhenmi, mah le mah aa ral i aa dohmi dirhmun ah kan chuah hi kan Khrihfabu sining a hmaan lomi nih tampi a kan hrin. Cu nih cun a chuahpimi tampi si ko. Cucaah fakpi in thlacam a hau, fakpi in Baibal ah kan kir ṭhan a hau, fakpi in Khrihfa muisam taktak kha kan hlam ṭhan a hau timi a kan cawnpiakmi zong philh hlah usih. Hi kongah kan zapi kan biapi dih cio. Pum cung i a ummi hliah le cang teng le nge vialte hi pum a dam a ṭhawnnak ding caah an biapi dih. Korin cakuat pakhatnak 12 ahcun kut nih ke ka si lo ti seh law si kho hnga maw? Mit nih hna ka si lo ti seh law si kho hnga maw? Cu bantuk cun mah le sining te Bawipa nih a kan chiahnak zawn te ah hin kan biapi tuk ti tu hi cohlang hna usilaw kan biapitnak tu hi pum a ngan a damnak ding caah hmang hna usi ti kha Baibal zong nih a kan cawnpiakmi cu a si. Zeicahtiah cun Pathian innchungkhar chungah i chungtel cio kan si. U le nau innchungkhar khat kan si. Innchungkhar a dam a ṭhannak ding cu ṭuanvo kan ngei. Innchungkhar kong caṭialtu pakhat nih a ṭialmi cu innchungkhar kan timi cu zalong tein innchungkhar ṭhatnak ding ca i nun va hmannak hi a si. Fial chom hau lo. Nang rawl va chuang ti va than ti lengmang hau lo. Ti puan va su ti zong hau lo ti. Zeidah innchungkhar caah tiah innchungkhar minung taktak lungput ahcun a ṭhami kha mah zalong tein lungtho tein a nuam i theih tiang i va ṭuannak hmun kha chungkhar cu a si. Khrihfabu zong cu bantuk cu si cu. Kha zeidah ṭhathnemnak ka ngeih lai? Jesuh Khrih kan lu a simi, Pathian pum a simi a damnak ding caah a ṭeng le nge te ka rian hi zeidah a si tiin rian nih a kan fuh lawng si loin rian a kawltu sinak kha chungkhar timi minung lungput a si awk a si bantukin Khrihfabu i chungtel zong kan lungput dingah biapi ngaimi an si. Cucu ni nih kan hman dingmi Bawipa zanriah sullam zong cu si. Khokheng pakhat in a chuakmi hmun khat te ah kan i hrawmṭi. A sullam cu kan lu a simi Khrih ah pum khat sinak ah kan i hi tengnge tampi kan um nain pum a damnak ding ca i pakhat kan si ti a kan cawnpiak. Cucu nihin ah a hlei in ruat ṭhan hna u si tiah sawm kan duh hna. Tengnge hliah le cang tampi kan si nain pum pakhat chung i a ummi kan si dih. Pum hi kekkuai lo tein a ṭemṭawntu, mah le rian cio, mah le ti khawhnak zawn cio ah kan tuah ṭuanmi hna hi pum hi a ningpi i dawtnak hi a ṭhannak ding ca an si. Cucu kan Baibal relmi nih khan a kan cawnpiakmi an si. Hika hin Khrihfabu zongah chungtel kan i hrelh sual lo ding a biapi ngaingai. A kiken i ummi hna zong kan hrelh sual nakhnga lo. Meinu meipa, sifak mihar, ngakṭah buangro, santlai lo deuh tiah minung tahnak pe hna nih kan timi, kan ruahmi hna zong hrelh sual lo ding an biapi tuk. Cucaah cun si, sangah hruaitu cio kan i thiahnak zong cucu si sullam. Hrelh sualmi kan ngeih nakhnga lo ti kha si. I hrelh sual hna u hlah usih. Cu bantukin aho bantuk santlai lo te nganfahnak maw thi le hlonak an ton zongah zuan hnawh hna hi kan rian taktak dak si cu. Kan daithlang sual maw ti hi ka chim tawn. Thi le lo ngaihchiat ni ah hin mi tampi kan hlam ni a si. Cu bantuk ah a lang deuh a lang deuh na lo nai kan thleidang tuk sual maw? Kan i thleidang tuk sual maw? Khrihfabu muisam a tlaunak pakhat si ve. Cu hna cu ruah ṭhan, char ṭhan ding an biapi ngaingai ti kha ka hmun ah ka van langhter tu. Cu bantuk in Khrihfabu chungtel pakhat cio zong hrelhmi si lo ding in a biapi tuk. Thawhbur zongah an kan hrelh lo hi i lawm ko hna usih. Biakinn thar kan sa lai ti zongah hin i lawm ko hna usih. Minung cazin ah Jesuh Khrih a pum i a tengnge ah an ka chiah rih. Zeitluk santlai lo bantuk si hmanh ning law Bawipa hmai ah mi santlai ka si. Bawipa hmai ah hrelh lomi ka si ti hi lunglawm tein cohlang hna usih. Pathian nih kan ti khawh lo tiang ti hrimhrim u tiah a kan hne bal lo. Kan ti khawhmi te tiang cu i chuahpi hna usih, i thup hna hlah usih, hrelhmi si dingin um i zuam sual hna hlah usih. Cu bantukin kha kanmah te Jesuh Khrih pum a damnak ding caah hmunkhat te ah ṭuanṭi ko hna usih ti hi Baibal zong nih a kan cawnpiakmi kan si. Cucu chungtel pakhat cio kan biapitnak an si. Khatlei in Khrihfa chungtel ah nangmah le keimah hi tel hlah u selaw Khrihfabu a zaw hlei lai lo, a zor hlei lai lo. Amah belte Khrihfabu chungtel si ko bu in nangmah le keimah kan daithlan ruangah, nangmah le keimah kan thathut ruangah, nangmah le keimah pum cung i ṭeng le nge kan si ti i i sunhsaknak kan thiam lo ruangah Khrihfabu a zaw kho, a zor chuk kho. Cucu philh lo a hau ngaingaimi si. Cu kong cu hi kan Cathiang nih a kan cawnpiakmi lak zongah ruah nolh ṭhan awk a biapi ngaimi an si. Zeihmanh ka si lo ti sual hlah. Na biapi tuk. A kiken i hmeinu hmeipa zong an biapi. Sifak rethei kan timi hna zong kan biapi. Kan thlacamnak hi Khrihfabu ngandamnak caah ṭhawnnak caah hmual a ngei tuk ti philh hna hlah usih. Thil hmete na chuahpimi kha Bawipa nih thil lianngan teinak ah a hman khawh. Nang cu chuahpitu ding lawng na rian a si. Ṭhantertu Pathian nih a herh ning in a hman khawh ti kha philh hna hlah u sih. Cu bantukin ka chuahpi lo zongah a lang lem lo ti sual hlah. Bawipa nih an hmuh zungzal. Bawipa nih mi nih an theih lomi na chuahpimi hmete zong kha a chinchiah zungzal, a cinken zungzal. Khakha kanmah lila kan nun a lawmhtertu le kan nun di a remhtertu Jesuh Khrih pum a simi Khrihfabu damnak caah Pathian ram kauhnak caah Bawipa nih hman a duh zungzalmi si ti zong philh hlah usih. LP Jacks nih a chimmi a si. Khrihfabu muisam cu khuaithlar he aa lo a ti. Khuai kong hi ka rak cawng i khuai zuat in mirum si ka rak i tim nain ka zuat hlan ah a dih. Reverend Max Vaipum fapa nih a kan cawnpiakmi cu khuai hi a ti. Khuai siangpahrang pa si lo, siangpahrang nu bayin mah hruaimi an si a ti. Nu pawl hi min hruai kho deuh rua. A nemnak te khin maw? Puantang biaruah khin mi an tei ngai ti si. Oh, cu bantukin khuai cu bayin mah hruainak ah an kal i Mengli area hi rawl an kawl kho a ti. Cuticun hmunkhat te an umnak ah an va kawlmi an hmuhmi paoh kha anmah or ah a lut hmasa bal lo. An bu, an siangpahrang nu umnak ah an chuahpi dih. Khrihfabu cu cu bantuk a si. Nun i hrawmhnak, cucaah kaw lamkaltu dal nga hna kan rel a si ahcun kan hmuh cu an ngeihmi vialte keimah ta ti um lo, an i hrawm dih. Sinain nupi va ti um lo maw? An palh sual nak hnga lo. I hrawmh si lo. Thilri vialte an ngeihmi Ananias te zong kha an rak ngeih hmasami Khrihfa an si hlan ah an lo ram dakaw an va zuar i an hlep hnik kha. Asinain Pathian nih direct in an cungah chiatserhnak a tlunter. Direct in Pathian hi rian ṭuan colh lengmang sehla a thi ding lawng te maw kan si hnga ka ti ka thinphang ngai. Atu cu indirect in a ṭuan maw? Sangai kung thlacam ding cun hi innchungkhar hi Bawipa thluachuah pe direct in na peh lai indirect in na peh lai nangmah nawl ti kha si. Pathian nawl si ko. Indirect in rian ṭuan tawnmi. Cucu Khuai cuti an um i an chuahpi ruangah khuaibu ṭha tein an ser khawh. Khuaihliti ṭha tein a chuah. Khuaiba, khuaifa tampi a karh i mi tampi a santlai ah an cang. Khrihfabu cu cu bantuk a si. Keimah te a ṭha bik ka hlep lai ti sual hlah. Ka innchungkhar caah tiah khatlei ca ka miak deuhnak ding caah ti sual hlah, thup sual hlah. Zeicahtiah cu vialte cu Khrih pum damnak ding caah an si. Nangmah tel in Khrih pum damnak ding caah Bawipa nih a kan auh hna. Cu lawng si hlah e, reform Khrihfabu an tuah lio. Cu i an kenmi cu Khrihfabu cu a ti. Zumtu lawng hmunkhat i i pum i phiophi i tuahnak nuam te i thangṭhatnak hmun lawng a si lo a ti. A biafang hmanmi cu Mirang holh thei deuhmi nan um lai caah the church does not exist to entertain the saved. Khamh ciami hna entertain tuahnak si lo. Asinain zeidah a si ti cun it exists to train disciples to glorify God and to reach the lost. A tlaumi le khamh ti a fiang lomi hna va kawl i va hmuhnak ding Bawipa sunparnak caah rian ṭuan thiahmi si zong kha Khrihfabu a dirhnawhchannak a si. Cucaah nihin ni ahcun khuaithlar bantukin Khuaihliti mi tampi caah thlum-alnak a chuahpitu kan si i Khrih pum a simi Khrihfabu a ngan a dam i a ṭhawn bantuk in cu bantuk chungah a lut kho rih lomi tampi ca i nun aa hrawmhtu ding, thlum-alnak a cheutu ding, sining le thluachuah khatlei ah a pechan vetu ding kan sinak in Bawipa pum damter hna u law Bawipa pum ṭhawnter hna u si ti hi kan Cathiang nih a kan sawmmi lakin thazaang kan lakṭi dingah sawm kan duhmi si. Kan zapi ca Pathian nih thluachuah kan pekpiak ko seh. Amen.